Ok. Prima di cominciare, parlo piano così fai la... Sì? Ok? Ok. Prima di cominciare, allora, dobbiamo ringraziare Remedia, perché non l'abbiamo, scusate, ancora detto, ma ha sponsorizzato questo convegno. E quindi, se ci vuoi dire due cosine, Lucilla e Hubert non sono riusciti a venire, ma abbiamo la rosa, quindi siamo a posto. Grazie a tutti, sono felice, molto emozionata e onoratissima di essere qui in nome appunto di Remedia. Siamo un piccolo pezzo di tutto questo bellissimo tessuto di collaborazione, di cambiamento, per cui siamo contenti di essere qui insieme a voi, per cui ringrazio anche voi. Remedia è, come diceva ieri appunto Lucilla, che insieme ad Hubert è fondatrice di questo sogno, un sogno che nasce dall'incontro appunto di Lucilla e Hubert, un incontro di amore, passione, che si è concretizzato e ha portato nella terra appunto in questo podere che accoglie il progetto di Remedia, ha portato appunto il loro sogno a costruire questa realtà. Non è solo una realtà di lavoro, ecco, io ci lavoro da solo 2 anni, è un'esperienza, è un luogo dove possiamo fare esperienza della natura, che appunto è di tutti. È un luogo dove nascono preparati che hanno l'intento di trasferire a noi tutti il messaggio delle piante. Per farlo in purezza, Remedia da sempre cerca di avere cura prima di tutto della terra, quindi non mi ripeto perché già è stato detto magistralmente molto su questo legame, per cui appunto nascono i preparati da una terra che in qualche modo è già portatrice di guarigione. Tutti i giorni, risalendo la via che mi porta nel luogo dove lavoro, non posso appunto tralasciare il fatto che 25 anni fa questa strada era, come dicono Lucilla e Hubert, una specie di ferita in questo podere che ancora non era come è oggi. Per cui gli alberi che sono stati seminati allora e tutto l'amore che è stato investito oggi appunto ci viene in qualche modo ridonato e noi lo onoriamo, ecco. Per cui l'unico modo per conoscere davvero Remedia è venirla a visitare. È un'azienda agricola raggiungibilissima, ecco, tranne che coi pullman, con tutti i mezzi che abbiamo oggi, dove nascono eventi, divulgazioni gratuite, pieno di vita, l'abbiamo chiamato, ecco, l'ultimo progetto che si è aggiunto agli Stagionando, che sono domeniche aperte in natura, aperte a tutti, per fare appunto esperienza. Nasce per ultimo, e poi lascio la parola, anche Remedia Experience, che è un progetto di accoglienza di cui siamo molto onorati e felici, che apre le porte proprio a tutti voi, dando la possibilità di stare con noi a fare esperienza per una settimana, 3, 4, 5 giorni. La cosa che può interessarvi come professionisti del settore è che il messaggio dei fiori è stato inserito floripotenziando tutto quello che nasce a Remedia come preparato, per cui anche tutto quello che incontra il nostro corpo porta il messaggio del fiore. Grazie. Ecco, sì? Sì. Ok, allora questo progetto è nato un po' di tempo fa, 1 anno e mezzo fa. C'è stata una riunione alla casa editrice Amrita ed ho avuto appunto la fortuna di incontrare Anne, sì, con la Daniela, sì, con Amrita, e poi anche, diciamo, c'è stato un doppio contatto perché anche
c'è stata la Francesca, che è una collega veterinaria, quindi volevo parlare con Anne, volevo conoscerla, poi dopo abbiamo... Ho insistito perché Anne parlasse, perché secondo me ha delle cose bellissime da dire ai veterinari e a tutti. E quindi appunto dopo c'è stato questo collegamento, quindi ho detto 1 più 1 si fa. E allora eccoci qua. E niente, accogliamo con grande piacere l'esperienza che ci racconta Anne. Grazie. Merci. Merci. Alors, moi, avant de lancer, il y a une toute petite vidéo là, mais avant de lancer la vidéo, je voulais remercier d'abord les organisateurs. Allora, adesso vi facciamo vedere un piccolo video, ma prima del video vorrei ringraziare gli organizzatori, Les participants et puis vous tous, toutes surtout. i partecipanti e poi voi tutti, anzi tutte, Il y a quelques courageux hommes, mais il n'y en a pas beaucoup. Hein? perché qua in sala c'è qualche raro uomo coraggioso, ma non ce ne sono molti. Non, je voulais vous remercier parce que ça veut dire que le monde est en train de changer et ça c'est important. Volevo ringraziarvi perché vuol dire che il mondo sta cambiando e questo è importante. Et nous sommes dans un monde qui est en mutation et ce qui est beau aussi, c'est de voir que justement vous êtes des acteurs de ce monde en mutation. Perché siamo in un mondo in mutazione e quello che è importante vedere è che voi siete gli attori di questo mondo in mutazione. Donc on va regarder deux minutes, mais je ne connais pas la qualité, on va voir. Je crois que ça doit être de très mauvaise qualité. Mais... Boh, purtroppo le immagini vengono da internet, può essere che la qualità non sia eccezionale, ma volevamo far vedere questo per chi non lo conosce.
Non, c'était pour vous montrer que l'amour, la collaboration, c'est pas seulement humain. È per farvi vedere che l'amore e la collaborazione non sono soltanto umane. Alors, moi, ce dont je vais vous parler, bon, évidemment, je ne suis pas vétérinaire, je ne pratique pas les fleurs de Bach non plus. Même si tu les aimes. Oui, même si je les aime. Non sono veterinaria, non pratico i fiori di Bach, anche se li amo, ha sempre in borsa il Rescue Remedy, è vero? Mais j'ai une expérience particulière avec le peuple animal, je dis bien le peuple animal. Ma ho un'esperienza particolare col popolo degli animali. Et cette expérience, donc pour ceux qui ne me connaissent pas, je vais juste retracer en quelques minutes le début. Per chi non mi conosce, in qualche minuto vi racconto un attimo l'inizio della storia. C'est-à-dire ce qui m'est arrivé, enfin bon, dès la naissance, j'avais des capacités particulières, enfin que j'ai encore. Sin dalla nascita avevo delle capacità particolari che ho ancora. Et ces capacités, c'était de voir des lumières autour des corps des humains. Queste capacità erano vedere delle luci intorno al corpo degli esseri umani. Sans trop savoir ce que ça pouvait donner, mais j'avais des parents médecins. Senza sapere troppo di cosa si trattasse, ma avevo 2 genitori medici. Qui se sont un peu inquiétés et qui m'ont emmené chez l'ophtalmo. Che si sono preoccupati e mi hanno portato dall'oftalmologo. Et comme il n'y avait rien, pas d'anomalie, je me suis dit dans ma tête de petite fille, il vaut mieux ne plus en parler. E visto che l'oculista non ha trovato niente, io nella testa di bambina mi sono detta va bene, non parliamone più che è meglio. Et puis les années ont passé, mes capacités se sont mises en sommeil et un jour où j'étais étudiante, j'ai fait une autre expérience. Poi gli anni sono trascorsi, le mie capacità sono entrate come in sonno e a un certo punto invece mentre ero studente mi è capitato un'esperienza. Alors, j'étais en train de me reposer, de somnoler presque entre 2 cours. Tra un corso e l'altro stavo quasi dormicchiando. J'étais allongée sur mon lit lorsque tout à coup je me suis vue hors de mon corps physique. Ero in dormiveglia sdraiata sul letto e improvvisamente mi sono vista fuori dal corpo fisico. Alors, j'avais pas pris d'alcool, de drogue ou d'autre chose. Hein. Niente alcol, niente droghe, non avevo preso niente. Mais à ce moment-là, ça a duré peut-être qu'une seconde, mais j'ai eu le temps de me dire, est-ce que c'est ça la mort? È durato per un istante, un attimo, e mi sono detta, ma è questa la morte? Parce que je voyais mon corps sous moi, allongé un peu comme s'il était mort. Perché vedevo il mio corpo chiaramente sotto di me, sdraiato come se fosse morto. Et puis le fait de me poser cette question, je suis immédiatement rentrée dans mon corps physique. E nell'istante stesso in cui mi sono posta questa domanda, sono rientrata immediatamente all'interno del mio corpo fisico. Bon, évidemment, ça ne s'est pas arrêté là. Et puis j'ai rencontré mon premier mari à ce moment-là. Questa cosa non si è conclusa con questa esperienza e poi nello stesso periodo ho incontrato quello che è diventato il mio primo marito. Qui avait fait aussi le même type d'expérience. Donc on était 2, ce qui était déjà extraordinaire. Che aveva fatto lo stesso tipo di esperienze, quindi eravamo già in 2 ed era una cosa straordinaria. Alors évidemment, on n'en parlait à personne parce qu'on ne savait pas à qui en parler et puis on ne savait même pas ce que c'était, on n'avait pas de nom à mettre sur cette expérience. Non ne abbiamo parlato a nessuno perché non sapevamo a chi parlarne e soprattutto non avevamo una parola con cui classificare, un nome da mettere su questa esperienza. Jusqu'à ce qu'un jour, on trouve dans la bibliothèque de l'université un vieux livre qui parlait de l'expérience juste en citant Voyage astral. Finché un giorno nella biblioteca dell'università abbiamo trovato un vecchio libro che citava semplicemente con 2 parole questa esperienza chiamandola Viaggio astrale. Donc on avait un nom à mettre sur l'expérience et à partir de ce moment-là, on a essayé de renouveler l'expérience. Quindi abbiamo trovato una parola, un nome per questa esperienza e da quel momento in poi abbiamo cercato di ricrearla. Alors on a cherché, on a beaucoup expérimenté, pendant 7 ans, on a expérimenté cette façon donc de sortir de notre corps, de voyager à la vitesse de la pensée. Quindi per 7 anni abbiamo sperimentato, abbiamo cercato altri modi per uscire dal nostro corpo e per viaggiare alla velocità del pensiero. De savoir comment re-rentrer calmement dans notre corps physique. E anche di capire come rientrare in maniera calma all'interno del nostro corpo fisico.
Et c'est de cette façon-là qu'on pouvait aller dans n'importe quel endroit uniquement en y pensant. E in questo modo noi potevamo andare in qualsiasi luogo semplicemente pensandovi. Donc on s'est donné des preuves à nous-mêmes, ne serait-ce que pour voir qu'on ne rêvait pas, mais c'était évident qu'on ne rêvait pas. Quindi abbiamo cercato di darci delle prove per convincerci che non stessimo sognando, ma era evidente che non stavamo sognando. Parce que c'était beaucoup plus qu'un rêve, c'est-à-dire que tous nos sens étaient décuplés. Perché era molto più di un sogno e tutti i nostri sensi erano amplificati. On a une vision quand on est hors de notre corps physique à 360 degrés. Abbiamo una visione che è a 360 gradi quando siamo fuori dal corpo fisico. On entend des sons beaucoup plus lointains. Riusciamo a sentire dei suoni che vengono da molto più lontano. On voyage donc à la vitesse de la pensée. Viaggiamo alla velocità del pensiero. Et en même temps, on peut constater que tout ce qu'on voit, tout vit. Et c'est ça qui est extraordinaire, c'est que la moindre chaise, la moindre table, on voit les particules de vie qui l'habitent. E ci rendiamo anche conto che tutto è vivo. Noi possiamo guardare ogni sedia, ogni tavolo e vedere le particelle, che ogni particella è viva. Et donc pour nous, tout prenait un sens. On se disait, mais vraiment, la vie est partout. Quindi tutto per noi aveva un senso e ci dicevamo che la vita era ovunque. Et puis un jour, on a vécu une expérience supplémentaire. E poi un giorno abbiamo vissuto un'altra esperienza ulteriore. Donc on se rendait compte que l'état de nos pensées faisait vibrer ce deuxième corps d'une façon différente. Che lo stato dei nostri pensieri permetteva a questo secondo corpo di vibrare in maniera diversa. Et petit à petit, donc, on s'est aperçu qu'on pouvait quitter l'environnement de la Terre qu'on avait parcouru pendant donc ces 7 années d'apprentissage. E ci siamo resi conto che pian piano potevamo lasciare l'ambiente della Terra che abbiamo percorso durante questi 7 anni di apprendistato. Et un jour, on s'est retrouvés de cette façon-là dans ce qu'on appelle les mondes de l'après-vie ou de l'avant-vie, comme vous voulez. E un giorno in questo modo ci siamo trovati in quelli che vengono chiamati i mondi del dopo vita o del prima vita, come preferite. Alors aujourd'hui, c'est vrai qu'on en parle bien davantage parce qu'on parle des NDE, je ne sais pas comment vous les appelez. È vero che oggi se ne parla molto di più perché si parla di quei ritorni dalla morte, esperienze di morte imminente. Donc il y a des personnes qui parlent de ce tunnel de lumière et qui tout d'un coup arrivent vers un autre monde et qui reviennent. Quindi ci sono delle persone che sul punto di morire vedono questo tunnel di luce, avanzano e a un certo punto invece ritornano poi indietro. Donc c'est en fait ce qui nous est arrivé, si ce n'est que nous n'avions pas eu d'accident, nous n'avions pas eu de coma, ni de mort clinique. Quindi è proprio come un'esperienza premorte quella che ci è accaduta, ma noi non abbiamo avuto una vera esperienza premorte, né incidenti, né stato di coma. Alors ça, je vous explique ça pour que justement vous puissiez comprendre ce qui s'est passé après avec le peuple animal. Vi sto spiegando tutto questo perché vorrei poi che capiste quello che è accaduto dopo col popolo degli animali. Parce qu'à ce moment-là, donc sur ces plans-là, on a rencontré un être qui s'est présenté comme un guide. Perché su questi piani abbiamo incontrato un essere che si è presentato come una guida. Il y avait tellement de bonté, de beauté en lui qu'effectivement on a tout de suite pu faire confiance. Emanava talmente bellezza e bontà che le abbiamo subito avuto fiducia in lui. Et il nous a demandé une chose, il nous a dit, est-ce que vous êtes d'accord pour faire ce à quoi vous vous êtes engagé avant de revenir sur Terre? Ci ha chiesto, siete d'accordo per fare quello in cui vi siete impegnati a fare prima di ritornare qua sulla Terra? Alors bon, on était étudiants, on ne savait pas trop à quoi on s'était engagé non plus. Hein. Bon, erano 2 studenti, non sapevano che cosa si erano impegnati prima di incarnarsi. Et il nous a dit, mais écoutez, vous avez cette capacité, et ce que vous vous êtes engagé à faire, c'est de visiter les plans. Il y a des plans que je vous ferai visiter. Con questa capacità, quello che vi siete impegnati a fare è di visitare dei piani che vi mostrerò. Vous ferez d'autres expériences aussi. Est-ce que vous êtes d'accord pour les raconter? E fare anche altre esperienze, siete d'accordo per raccontarle? Mais les raconter sans vouloir prouver quoi que ce soit, simplement en racontant, comme des journalistes, ce que vous vivez, ce que vous voyez, ce que vous entendez.
Raccontarle senza voler provare nulla, semplicemente come dei giornalisti raccontare quello che avete visto, sentito, percepito. Bon, on ne savait pas en fait du tout à quoi on s'engageait. Non avevano la minima idea di quello verso cui si stavano impegnando. Mais c'est ce qui a été à l'origine des 25, 22, 23, 24 livres qu'on a écrits, qu'on écrit encore. Ma questo è stato all'origine dei 22, 23, 24 libri che abbiamo scritto e che sto scrivendo ancora. Et qui, donc tout de suite, par exemple, en France, dès qu'on a écrit le premier livre, on a eu une émission de télévision très connue, alors qu'on ne connaissait personne. Anche se non conoscevamo nessuno in Francia, appena uscito il nostro primo libro ci hanno invitati a un'emissione televisiva molto conosciuta. Ce qui fait que tout de suite, les livres ont été connus. Donc ça s'est bien passé, mais je veux dire un peu en dehors de notre volonté personnelle. E in questo modo i libri sono stati ben conosciuti fin da subito, quindi tutto si è svolto al meglio, ma questo al di là della loro volontà personale. Bon, ce qui était beaucoup plus difficile pour nous, c'était qu'effectivement on était les premiers à en parler officiellement, les écoles ésotériques en parlaient certainement, mais au grand public non. La cosa difficile per noi è che siamo stati i primi a parlarne in maniera ufficiale, le scuole esoteriche ne parlavano sicuramente, ma non in maniera chiara e rivelata. Alors maintenant c'est un vocabulaire que les gens connaissent, dont ils ont entendu parler, mais à l'époque non. All'epoca era un vocabolario che le persone non conoscevano, ma adesso la gente ne ha sentito parlare. Et ça a été peut-être notre plus importante difficulté. E questa per noi è stata un po' la difficoltà più importante. Et puis parmi donc les livres, enfin parmi les expériences qui nous ont été demandées, il y a eu cette expérience avec le peuple animal. Quindi tra le esperienze che ci è stato chiesto di vivere e poi di scrivere, c'è stata quella col popolo degli animali. Alors évidemment, moi j'aimais les animaux, j'ai toujours aimé les animaux, j'en ai toujours eu, c'était facile pour moi. Bon, ovviamente io amo gli animali, li ho sempre amati, ne ho sempre avuti, è sempre stato facile per me. Mais cette fois-ci, on me demandait bien autre chose, quelque chose de beaucoup plus, qui me prenait beaucoup plus, quoi, qui me demandait beaucoup plus. Ma questa volta mi hanno chiesto qualcosa di diverso, qualcosa che mi prendeva di più, che mi chiedeva molto di più. C'est-à-dire qu'une fois sortis de notre corps, on nous a demandé de rester proche de la terre et de suivre un petit chien qui s'appelait Tommy à l'époque, qui avait quelques mois. Quello che ci è stato chiesto è di uscire dal nostro corpo e rimanere vicini alla terra per seguire un piccolo cane che si chiamava Tommy per qualche mese ed era un incrocio di Labrador, per quello la foto, perché assomigliava al cane della foto, e era un cucciolo e ci è stato chiesto di seguirlo per qualche mese. Et de comprendre avec lui ce qui se passait pour le peuple animal, à travers lui. C'est-à-dire qu'on ne pouvait pas communiquer directement avec lui, mais on communiquait avec une âme guide du monde animal. E di capire con lui, attraverso di lui, cosa accadeva per il mondo animale. Non comunicavamo direttamente con lui, ma con un'anima guida del mondo animale. Alors il faut savoir que quand on est hors de notre corps physique, vous comme moi, on est systématiquement télépathe. Quando siamo fuori dal nostro corpo fisico, voi come io, siamo automaticamente telepati. Donc effectivement, ce qu'on entendait, c'est la voix qu'on entendait, le regard qu'on voyait. On entendait la voix par télépathie, bien sûr. C'est comme s'il y avait un petit micro au centre de mon crâne qui traduisait ce qui était dit en mots. E come se per telepatia, è come se ci fosse un piccolo microfono al centro del mio cranio che traduceva quello che veniva detto con le parole e comunque sentivo con la telepatia. Et il y avait aussi le fait que, bon, il y avait beaucoup d'images qui nous étaient données, d'images qui nous étaient envoyées, mais il y avait une condition qui nous était demandée. Abbiamo anche ricevuto molte immagini, ma quello che ci era stato chiesto aveva una condizione. Et l'âme guide, donc, nous a d'abord bien exprimé ce qu'elle était. Elle nous a dit, bon, vous êtes en contact avec moi, mais ce que je suis, c'est vraiment, je ne suis pas un dieu pour les animaux. L'anima guida ci ha spiegato molto chiaramente cos'era. Voi siete in contatto con me, ma io non sono un dio per gli animali. Je suis comme une boussole ou comme un père et une mère en même temps. Et je leur donne des impulsions ou des renseignements dont ils ont besoin pour expérimenter la vie.
Sono come una bussola, come una madre e un padre al tempo stesso, e gli do come degli impulsi per poter sperimentare la vita. Et je suis le guide des petits êtres à poils et à pattes. E sono la guida dei piccoli esseri a pelo e zampe. Parce qu'après, on a fait connaissance avec d'autres guides du monde animal. Perché poi abbiamo fatto conoscenza con altre guide del mondo animale. Et il nous a demandé une chose, il nous a dit, bon, vous allez peut-être voir des choses qui peuvent vous étonner ou vous choquer ou vous stresser. E ci ha detto, vedrete magari delle cose che vi sorprenderanno, vi spaventeranno, vi scioccheranno. Mais faites bien attention parce que si cela arrive et si vous n'arrivez pas à maîtriser vos émotions, à ce moment-là, vous retournerez immédiatement dans votre corps physique. Ma fate attenzione perché se questo accade e non riuscite a gestire le vostre emozioni, ritornerete immediatamente nel corpo fisico. Son autre recommandation, c'était aussi, vous allez regarder, rentrer dans le regard de ce petit chien. L'altra cosa che ci ha detto di fare è di entrare nello sguardo di questo piccolo cane. Et non pas comme on scrute un regard, c'est-à-dire pour l'analyser. Ça n'est pas ça du tout, parce que dans ce cas-là, il va détourner le regard. Ma non come per scrutare uno sguardo o per analizzarlo, perché se si fa così, l'altro toglie lo sguardo. Mais juste pour arriver à travers ses yeux, jusqu'à son cœur. Ma semplicemente per passare attraverso i suoi occhi e raggiungere il suo cuore. Bon, c'est comme ça que l'histoire a commencé. È così che la storia è iniziata. Donc le petit Tommy, c'était un petit chien qui était dans une voiture et nous on suivait cette voiture. Quindi il piccolo Tommy era un cagnetto in una macchina e noi seguivamo quella macchina. Et il y avait des petites filles qui jouaient au ballon à l'arrière de la voiture et puis le ballon a explosé. C'erano le bambine che giocavano con un pallone nel retro della macchina e improvvisamente la palla è scoppiata. La voiture était garée sur le bord d'une aire de repos. La macchina era parcheggiata vicino a un'area a servizio. Et à ce moment-là, Tommy, de peur, est parti en courant. Et puis la famille ne l'a plus retrouvé. E Tommy, dalla paura, è scappato correndo e la famiglia non l'ha più ritrovato. Et la voix guide nous rassurait en nous disant mais ne vous inquiétez pas, ça fait partie de son parcours. E la voce guida ci rassicurava dicendo non preoccupatevi, fa parte del suo percorso. Et c'est là qu'on s'est aperçu que que les animaux, le peuple animal en fait, avait des lois, avait des règles, avait un ressenti qui n'a rien à voir avec l'instinct dont on parle en général. E là ci siamo resi conto che il popolo animale ha delle leggi, delle regole e un sentire che non ha niente a che fare con quello di cui si parla in genere, che è l'istinto. Mais qu'au contraire, il s'agit d'une connaissance profonde de la nature. Ma si tratta in realtà di una conoscenza profonda della natura. Donc ce qui s'est passé, c'est que on a suivi donc ce Tommy, ce petit chien. Et oui, voilà, alors ça c'est une représentation des yeux, mais qui est assez imparfaite. Questa è una rappresentazione degli occhi abbastanza imperfetta. Abbiamo quindi seguito Tommy. Et Tommy, à un moment donné, on l'a vu en train de respirer les plantes. Et on s'est dit, mais qu'est-ce qu'il est en train de faire? On ne savait pas. Bon, quand un chien respire autour de lui les herbes, les plantes, on n'a pas idée de ce qu'il fait. E noi a un certo punto abbiamo visto che respirava le piante, l'erba, e abbiamo detto ma cosa combina? Non si sa bene cosa fa un cane quando annusa le piante. Et la voix guide nous a dit à ce moment-là, mais ce qu'il est en train de faire, c'est pas qu'il respire l'odeur de la plante, c'est qu'il est en train de s'imprégner et qu'il reçoit des renseignements de tout ce qui se passe autour de lui. Est-ce qu'il y a de l'eau? Est-ce que c'est vivable? Est-ce qu'il va trouver une sécurité? Lui non sta sentendo degli odori, ma lui sta ricevendo delle informazioni su tutto ciò che accade intorno a lui. C'è dell'acqua, è un posto dove ci si può stare, vivibile, ci sono altre informazioni importanti. Il était en train de recevoir plein d'informations à travers les plantes. Quindi attraverso le piante riceveva informazioni. Et puis Tommy se dirigeait, on se disait, mais c'est bizarre, il se dirige, mais il ne va pas en ligne droite, il fait des circonvolutions, il tourne, il retourne, il revient. E ci siamo detti, ma perché non va in linea dritta, fa delle circonvoluzioni, fa dei giri, ritorna sui suoi passi. Et c'est là que toujours l'âme guide nous a dit, mais regardez, en fait, les animaux qui ont 4 pattes et qui sont à l'horizontale, donc,
ont une sensibilité beaucoup plus grande que les humains sur les nœuds telluriques et sur les circuits telluriques de la planète. Ma gli animali che sono a quattro zampe quindi sono orizzontali, hanno una sensibilità molto più importante per i nodi tellurici e le energie della Terra. La nostra guida ci ha spiegato così. Et en même temps, alors donc, ils ne suivent pas un circuit tout droit. Ils ne vont pas tout droit d'un point à un autre. Ils suivent les circonvolutions et les circuits énergétiques. E quindi è per questo che non vanno in linea retta, ma seguono le circonvoluzioni e i circuiti energetici. Et au fil de cet apprentissage, je me suis aussi rendu compte que, par exemple, des animaux, mais on y reviendra après, comme le chat et la chouette, n'ont pas les mêmes circuits énergétiques que le chien. E durante questi insegnamenti e questa esperienza mi sono resa conto che alcuni animali, come la civetta o il gatto, non hanno gli stessi circuiti energetici rispetto al cane. Alors je ne sais pas si vous avez déjà remarqué, mais souvent dans les images, quand on parle des sorciers, des magiciens, il y a souvent une chouette et un chat. Non so se avete mai fatto attenzione, ma quando si parla di maghi, spesso hanno vicino o un gatto o una civetta. Parce que, en fait, ce sont des animaux qui sont sur le plan subtil, qui sont beaucoup plus sur le plan subtil que, par exemple, le chien. Perché sono degli animali che sono molto più presenti sui piani sottili rispetto al cane. Donc ils ont des circuits, mais des circuits qui sont différents, c'est-à-dire qu'eux vont suivre des circuits plus subtils, de mondes plus éthérés. Quindi loro seguiranno circuiti più sottili di mondi più eterici. Alors pour continuer avec Tommy, donc Tommy à un moment donné reçoit des images. Et on voit donc qu'il est en train de recevoir des images, dont l'image d'une grange, donc il sait qu'il doit se diriger pour arriver jusqu'à une grange. Et il y a une chouette qui lui parle. Tommy riceve delle immagini, noi vediamo le immagini che riceve, vediamo che riceve l'immagine di una fattoria, che quindi deve dirigersi verso questa fattoria e c'è una civetta che gli parla. Et là aussi, mon interrogation c'était, mais comment est-ce qu'un oiseau peut parler à un chien? Parce que ce ne sont pas les mêmes règnes, en fait, ce ne sont pas les mêmes races en tout cas. E lei si dice, ma come può una civetta parlare a un cane se non è la stessa specie? Com'è possibile questa cosa? Et ce qui nous était expliqué, c'est qu'effectivement, les espèces entre elles peuvent très bien communiquer, qu'il n'y a pas de problème pour communiquer, qu'elles ont chacune leur langage entre elles dans la même espèce, mais qu'elles ont un langage différent quand elles veulent envoyer des messages à d'autres espèces. Et qu'il y a une entraide qui, de toute façon, est absolument évidente. Et donc, la chouette essayait d'envoyer des messages à Tommy pour qu'il puisse se diriger vers la première étape qui, apparemment, était une grange. La cosa che ci è stata spiegata è che ogni specie ha un suo proprio linguaggio, ma hanno anche un altro linguaggio che gli permette di comunicare con le altre specie. E in questo caso la civetta stava spiegando a Tommy come dirigersi verso quella che sarebbe stata la prima tappa ed era proprio una fattoria. Et elle lui disait, bon, il faut éviter tel endroit, là tu auras une rivière, là il y aura telle chose. Enfin, je veux dire, nous, quand on est hors de notre corps physique, il y a des choses qu'on capte, qu'on entend, même si ça n'est pas notre langage. Quindi fuori dal corpo fisico ci sono delle cose che noi captiamo anche se non è il nostro linguaggio, e la civetta diceva a Tommy, guarda, di lì c'è un fiume, meglio se passi di là invece eviterei di passare, eccetera eccetera. Et elle dit d'une façon très précise, évite tel endroit parce que là il y a des animaux qui souffrent. Et ça devait être un endroit où il y avait des poulets ou des cochons, enfin dans des... E gli dice, per esempio, con molta chiarezza, evita di andare in quel posto lì dove ci sono degli animali che soffrono, ed era probabilmente un allevamento intensivo di maiali o di polli, eccetera. Et c'est là qu'à un moment donné, Tommy est arrivé dans une espèce à proximité d'une grange où il y avait plusieurs chiens. E a un certo punto Tommy è arrivato in vicinanza di una fattoria dove vi erano un gruppo di cani. Alors j'ai oublié de vous dire que quand Tommy aussi a eu le choc de ce bruit du ballon qui explose, c'est quelque chose qui est resté longtemps chez lui, comme une répétition, comme un disque rayé, comme quand nous on a des souvenirs anciens qu'on répète tout le temps. Mi sono dimenticata di dirvi che quando il pallone è scoppiato e quindi Tommy è scappato dalla macchina, poi in lui è rimasta un po' come l'impressione di questo scoppio, come un disco che si ripete costantemente, come noi quando riviviamo qualcosa come un disco incantato.
Et là, effectivement, l'âme guide nous a dit, mais vous savez que, effectivement, en même temps, c'est douloureux pour lui parce qu'il y a ce bruit tout le temps qui revient, mais qui disparaîtra à un moment donné. L'anima guida ci ha detto per lui è doloroso perché c'è questo rumore che l'ha spaventato, che si ripete ma che poi piano piano sparirà. Mais en même temps, c'est ce qui lui permet d'évoluer de façon personnelle, c'est-à-dire de commencer à acquérir une individualité. Ma al tempo stesso è un qualcosa che gli permette di evolvere in maniera individuale, cioè qualcosa che gli permette di individualizzarsi. Parce qu'il est en train de vivre une émotion qui lui est personnelle et qui n'appartient pas à un groupe d'individus. Perché sta vivendo un'emozione che gli è personale e non appartiene a un gruppo di individui. Et donc il arrive dans la grange, mais près de la grange, donc c'est la grange d'un chasseur, et il y avait beaucoup de chiens. Et là, il perçoit tout ce qui lui est envoyé comme information par ces chiens-là. Quindi arriva a questa fattoria, la fattoria di un cacciatore, c'è un gruppo, una muta di cani da caccia, e lui riceve tutte le impressioni che gli sono inviate da questi cani. Alors le chasseur est content, il se dit tiens, chouette, je vais avoir un chien de chasse en plus. Il cacciatore è ben contento, bene, adesso lo blocco e avrò un cane da caccia in più. Mais lui, comme c'est un chien qui est en train de s'individualiser par rapport au groupe, il est en train justement d'être différent des autres. Ma poiché Tommy si stava individualizzando rispetto a un gruppo, era un cane diverso dagli altri. Et la chasse ne l'intéresse pas du tout. Par contre, il perçoit les pensées des autres chiens et il y a des pensées de jalousie, d'agressivité, de colère. Quindi quando cercano di addestrarlo alla caccia, lui la caccia non gli interessa niente, però percepisce i sentimenti degli altri cani che sono sentimenti di collera, di gelosia. Alors tout à l'heure, dans une des conférences, j'ai entendu qu'effectivement, bon, les bébés n'étaient pas en colère, enfin n'étaient pas jaloux entre eux, mais qui pouvaient être jaloux quand il y avait une nouvelle personne qui intervenait dans la famille. Per esempio i cuccioli di cane tra di loro, raramente non c'è la gelosia nei cuccioli, ma quando il cane poi entra nella famiglia e c'è per esempio un nuovo bambino che arriva, una nuova persona, il fidanzato e così via, lì ci può essere una gelosia. Et là, bon, ben, en fait, Tommy est enfermé dans la grange. Et dans la grange, ben, il est en train d'explorer la grange, en fait, bon, en attendant que le maître revienne, et puis essaie de le faire chasser. Quindi lui sta esplorando la fattoria prima che il proprietario ritorni e cerchi di insegnargli a diventare un cane da caccia. Et dans la grange, ce qui se passe, c'est qu'il est en train de jouer avec une araignée. Alors, je ne sais pas si elle va apparaître maintenant, mais bon, c'est pas grave. E nella fattoria lui si mette a giocare con un ragno. Et l'araignée, bon, moi, j'avais pas une passion pour les araignées. Beh, io non è che amassi immensamente i ragni. Mais à ce moment-là, j'ai compris qu'en fait, et vraiment toujours cette présence nous guidait et nous disait, mais regardez cette araignée et les araignées. Et à ce moment-là, on a eu un contact avec l'âme araignée, enfin des araignées. La guida che ci accompagnava in questo viaggio ci ha detto provate a contattare il ragno, e in quel momento noi siamo entrati in contatto con la guida del popolo dei ragni. Et ce qu'elle nous a dit, c'était très beau, certainement plus beau que ce que je vais vous dire là, parce que dans le livre, c'est mieux. Ci ha detto un messaggio bellissimo, non riuscirò a ridirvelo con le stesse parole, ma più o meno l'idea era questa. Mais en gros, ce qu'elle nous disait, mais nous tissons des toiles, et en fait, ces toiles, ce sont comme des capteurs de mémoire, les capteurs de mémoire de tout le psychisme qui se passe dans le monde, dans votre monde. Noi tessiamo delle tele che sono dei catturatori di memoria, delle memorie, dello psichismo che avviene nel vostro mondo. Dont nous allons pouvoir nous servir dans un monde futur. Di cui noi potremo poi servirci in un mondo futuro. Et là, j'ai compris qu'en fait, n'importe quelle présence vivante avait son utilité, avait sa raison d'être, même pas son utilité, parce qu'on a toujours tendance à utiliser, nous, les humains. E là ho capito che ogni cosa vivente, ogni essere vivente aveva la sua ragione di essere, non tanto l'utilità, perché noi vogliamo rendere tutto utile, ma proprio la ragione di esistere. Et l'âme du peuple araignée a ajouté, mais vous savez, quand vous supprimez une toile d'araignée ou une des nôtres, ce qu'on vous demande, c'est de ne pas le faire avec colère, même si on n'est pas dans des endroits adéquats.
E la cosa che vi chiediamo in quanto popolo dei ragni è: quando sopprimete una tela di ragno o uno dei nostri, semplicemente non fatelo con collera, anche se magari non è in un posto che voi ritenete adeguato. Vous pouvez enlever bien sûr les toiles d'araignée là où elles ne doivent pas être pour nous les humains. Potete togliere le tele di ragno là dove voi umani non volete che siano. Mais faites-le en sachant que bon, ben, nous avons aussi une fonction, qu'on a une utilité, qu'on est là et qu'on est une âme aussi. Ma fatelo sapendo che noi abbiamo la nostra funzione, la nostra utilità e soprattutto che siamo comunque un'anima. Est-ce qu'il y en a qui parmi vous détestent les araignées? Chi di voi non sopporta i ragni? Non, ça va? Tout le monde aime? Plus ou moins? Ouais. Donc vous verrez, mais après il y a encore d'autres animaux qui pourraient paraître encore plus désagréables. Ma poi vi parlerò di altri animali che potrebbero sembrare ancora più sgradevoli. Bon, ensuite Tommy, donc son maître a voulu le faire chasser, et puis évidemment ça n'a pas marché parce qu'il s'en fichait complètement. Bon, quello della fattoria ha cercato di convincere Tommy a diventare cane da caccia, il quale non gliene poteva fregare di meno, quindi era un pessimo cane da caccia. Et Tommy s'est sauvé pour continuer sa route. E quindi poi è scappato Tommy per continuare la sua strada. Donc il a continué sa route, et puis à un moment donné, il s'est arrêté devant un arbre où il y avait une autre chouette, donc, qui lui indiquait la direction à suivre. E si è fermato di fronte a un albero in cui vi era un'altra civetta che gli ha indicato la direzione da seguire. Et il s'est posé au pied de cet arbre. Il s'est posé, mais pas au pied de n'importe quel arbre. Quindi si è fermato ai piedi dell'albero, ma ai piedi di un albero non qualsiasi. Il s'est posé auprès d'un arbre maître. Alors je ne sais pas si vous connaissez les arbres maîtres, mais c'est vraiment ces grands arbres qui, en fait, vont donner l'information à tous les autres arbres de leur espèce. Si è fermato sotto all'albero maestro, che è un albero più grande degli altri e che poi è in grado di dare le informazioni a tutti gli altri alberi della sua stessa specie. Parce que l'animal sait où se trouve cet arbre. Il le sait parce qu'il le voit. E gli animali sanno quale è l'albero maestro, lo sanno perché lo vedono. Et il a fait un truc que les humains n'aiment pas beaucoup. Il a commencé à se rouler dans la terre un maximum. E ha cominciato a fare una cosa che gli esseri umani non adorano molto, ha iniziato a rotolarsi nella terra. Et ce que j'ai appris, c'est que cette terre, en fait, au pied des arbres maîtres, c'était une terre de guérison, qui pouvait guérir beaucoup de problèmes, que ce soit psychiques ou physiques. E quello che mi è stato insegnato è che questa terra ai piedi degli alberi maestri è una terra di guarigione, una terra che è in grado di guarire sia a livello fisico che psichico. Et Tommy qui commençait à grandir, parce que l'histoire a duré quand même 6 mois. Donc Tommy a commencé à nous dire, mais à communiquer avec nous. E Tommy nel mentre stava crescendo, perché la storia è durata per 6 mesi, e quindi Tommy ha iniziato a comunicare con noi. Et il a dit, mais moi, au pied de cet arbre, il y a des petits êtres qui bougent, qui remuent, qui jouent et qui sont joyeux, et avec qui je joue. E lui ci ha detto, ma ai piedi di quest'albero ci sono dei piccoli esserini che sono carini, allegri, che giocano, con i quali io gioco. Là, je vais vous raconter une histoire de ma propre chienne. Donc, il y avait ma chienne qui était... Donc, je me promenais dans la forêt avec elle. Adesso vi racconto una storia personale sul mio cane, ha un lagotto. Scusate, un altro cane. Passeggiavano insieme nella foresta. Oui. Et à un moment donné, elle s'arrête. Bon, il n'y avait rien de spécial. Elle s'arrête. Et puis, elle remue la queue comme si elle voyait quelqu'un. Allora, improvvisamente si ferma, non c'era nulla di speciale intorno, e poi muove la coda come se vedesse qualcuno. Et tout d'un coup, je la vois se redresser, mettre les 2 pattes en avant, posées sur quelque chose que moi, je ne voyais pas. E improvvisamente la vedo raddrizzarsi e mettere entrambe le zampe anteriori su qualcosa che io non vedevo assolutamente. Et puis bon, ça a duré quelques secondes, ça s'est arrêté, et j'ai eu juste le temps de percevoir une silhouette lumineuse qui partait. È durato qualche istante, l'unica cosa che io sono riuscita a percepire è stata una sagoma luminosa che si allontanava. Donc elle l'avait vu bien avant moi. Et sûrement que vos animaux, ça doit être pareil aussi.
Quindi l'aveva vista molto prima di me, che già ho delle capacità di vedere queste cose, e i vostri animali sicuramente fanno la stessa cosa. Mais pas forcément tous, parce qu'une autre fois, cette même chienne était en compagnie d'un autre petit chien des voisins. Non tutti i cani vedono, perché la stessa cagna era un'altra volta in compagnia di un cane dei vicini. Et elle aboyait, et l'autre regardait comme s'il voyait rien. Il regardait pourquoi elle aboyait. E lei abbaiava e l'altro guardava come se non ci fosse niente, come se si chiedesse ma perché questa qua a fianco abbaia? Et à ce moment-là, ce que j'ai pu voir par des perceptions subtiles quand même, j'ai pu voir qu'il y avait des petits êtres qui effectivement lui tiraient sur les poils de la tête. E io a livello sottile in quel momento ho guardato e mi sono resa conto che c'erano dei piccoli esseri che gli stavano tirando i peli della testa. Ce qui était particulièrement désagréable pour elle. Cosa che le dava molto fastidio. Mais l'autre chien ne les voyait pas. Je voyais bien qu'il regardait, mais qu'il se demandait pourquoi elle faisait ça. Ma vedeva altrettanto chiaramente che l'altro cane non vedeva, guardava il punto e si chiedeva come mai lei abbaiasse. Mais chaque animal a une fonction particulière. Donc c'est ça qui est intéressant. Et donc là, j'en étais à Tommy, donc qui s'en allait. La chouette lui donne d'autres indications. Il dort au pied de l'arbre maître. Allora vi raccontavo quindi che vi dico che ogni animale ha una funzione particolare. Vi ho raccontato che Tommy è arrivato sotto l'albero, si è rotolato, ha parlato con la civetta. Et à un moment donné, il se retrouve, donc il passe à côté d'un autre endroit où les animaux, le chat, où les animaux n'étaient pas bien, où les animaux étaient torturés, tués, enfin un genre abattoir, quoi. E a un certo punto passa vicino a un posto dove gli animali non erano assolutamente trattati bene, una specie di macello. Et à ce moment-là, que fait Tommy? Mais là, il ne se roule pas dans la terre, il se roule dans la boue. Ci tiene a fare la differenza perché lì lui non si è rotolato nella terra, ma si è rotolato nel fango. Et en même temps, il entend la voix de son ancien maître qui disait « Mais c'est sale ». E sente la voce del suo vecchio proprietario che dice è sporco. Comme un vieux souvenir. Et là, il nous explique qu'en fait, c'est la boue va dissoudre tous les miasmes de peur ou de tous ces traumatismes qui justement s'étaient collés sur lui. E invece lui ci spiega che il fango è in grado di dissolvere tutti questi miasmi di cose negative, emozioni negative, eccetera, che si erano incollate su di lui. Alors là, on voit un chat parce qu'à un moment donné, on va avoir l'explication, c'est les animaux ont une fonction quand même précise auprès des humains. Ils aident les humains, bien sûr. Ils apprennent, mais ils aident aussi. Gli animali hanno una funzione precisa vicino all'essere umano, da un lato imparano, ma dall'altro ci aiutano. Et par exemple, il y a une différence entre le chien et le chat en ce qui concerne les maladies ou les problèmes que peuvent avoir leurs maîtres ou les humains qui les entourent. E c'è una differenza tra il cane e il gatto per quello che riguarda le malattie o i problemi che possono avere i loro proprietari o le persone che sono intorno a loro. Et Tommy nous explique l'histoire suivante. Il nous dit avant, donc pendant les 6 premiers mois où il était petit, chez les premiers propriétaires, il y avait une chatte. E Tommy ci racconta questa storia. Quando ero veramente cucciolo, i primi mesi, con i vecchi proprietari, c'era una gatta. Et il nous raconte que cette chatte, ce qu'elle a fait, c'est qu'à un moment donné, elle a expliqué à Tommy, elle l'a emmené dans les mondes qui étaient les siens, elle lui a demandé de dormir, et il dit, nous, les animaux, on peut dormir sur commande. Tommy ha spiegato che gli animali possono dormire su ordine, nel senso scegliere e improvvisamente addormentarsi, e questa gatta ha chiesto a Tommy di addormentarsi perché l'ha portato in altri mondi. Dans les mondes qui étaient les siens, c'est-à-dire les chats sont souvent sur des mondes qu'on appelle monde astral. E quindi l'ha portato nei suoi mondi. I gatti sono spesso in quello che viene chiamato il mondo astrale. Et elle lui dit, tu sais, je vais bientôt partir du monde physique. E gli ha spiegato, Tommy, tra poco io partirò da questo mondo fisico. Et à ce moment-là, on s'aperçoit, la chatte montre à Tommy comment il y a une énergie sombre, et elle explique qu'il y a une énergie sombre qui sort de la personne, par exemple d'un des enfants, qui est sortie d'un des enfants et qui est comme une colère qui se retourne contre lui.
E la gatta mostra a Tommy come c'è un'energia scura che esce da uno dei bambini della famiglia che si sta ritornando verso il bambino stesso, si ritorce contro di lui. Et il arrive quelquefois que l'énergie de vie demande au chien ou au chat de prendre cette énergie sombre sur lui pour pouvoir la dissoudre ou pour pouvoir l'enlever en tout cas. E capita che l'energia della vita chieda ai cani e ai gatti di prendere su di essi questa energia scura affinché possano dissolverla, la dissoudere, Qu'elle puisse la dissoudre ou la prendre entièrement sur elle. oppure prenderla completamente su se stessi. Et c'est ce qui est arrivé à cette chatte, mais c'est pas de l'ordre du sacrifice. C'est pas une histoire où on a besoin de se culpabiliser pour ça. Ma questa non è dell'ordine del sacrificio, non è una storia per cui ci si deve sentire colpevoli. C'est-à-dire qu'en fait, la chatte a pris sur elle l'accident qui aurait dû arriver à un des enfants. Et elle est morte. Quello che è successo è che la gatta ha preso su di sé l'incidente che sarebbe dovuto capitare a uno dei bambini e è morta. Mais ce qui est très important, c'est de savoir que pour le peuple animal, la mort est différente. La notion de la mort est différente que pour les humains. Ma quello che è importante sapere è che per il popolo degli animali la nozione della morte è diversa da quello che è per noi esseri umani. Vous l'avez entendu déjà tout à l'heure plusieurs fois, mais un animal vit déjà en partie, il sait où il va aller, il sait quels sont les mondes d'après-vie. Un animale vive già un po' di là, sa che cosa sono i mondi dell'oltrevita, sa dove andrà, ve l'hanno già detto gli altri relatori. Donc il n'en a pas peur, ce dont il peut avoir peur, c'est la façon dont ça se passe. Quindi lui non ha paura di morire, quello di cui può aver paura è il modo in cui rischia di morire, il modo in cui avviene. C'est sûr que si c'est un animal de laboratoire, si on le torture, si on le massacre, c'est pas une mort normale. Un animale di laboratorio che viene torturato e massacrato non è una morte normale. Par contre, un animal qui offre sa vie pour quelqu'un de son entourage, pour lui c'est normal. Mentre un animale che offre la propria vita per qualcuno a lui caro intorno a lui, questo per l'animale è normale. Ça fait partie de sa générosité, de son amour inconditionnel. Fa parte della sua generosità, del suo amore incondizionato. Donc la notion est différente, quoi. Je veux dire, c'est parce que quelquefois il y a des maîtres qui se culpabilisent en disant oui j'ai été malade, l'animal a pris mon chien a pris la maladie sur lui et il est mort. A volte ci sono dei proprietari che, sapendo questo, si sentono in colpa. Io stavo male e il mio cane ha preso la sua malattia su di lui. Non, il y a d'ailleurs des animaux guérisseurs qui prennent des maladies sur eux et qui, quelquefois, vous voyez qu'un chien peut avoir de l'eczéma, peut perdre ses poils, parce qu'il a pris une maladie. Et puis, c'est sa façon à lui de somatiser ou de se débarrasser de cette maladie. Ci sono alcuni animali che prendono effettivamente la malattia dell'essere umano, ma poi magari hanno un loro modo o di sbarazzarsi della malattia o di viverla, tipo l'eczema o perdono i peli e cose del genere. Par contre, le chat a plus de capacité. Pourquoi? Parce que dans la salive, il a un produit qui va dissoudre les énergies éthériques qui vont se coller sur lui, les énergies nocives. Il gatto ha più capacità perché nella sua saliva vi è un prodotto che è in grado di dissolvere le energie nocive eteriche che si sono incollate al suo pelo. Donc il est rarement malade en aidant une personne qui est malade par rapport au chien. Quindi rispetto al cane il gatto è meno spesso malato quando aiuta una persona che è malata rispetto al cane. Alors maintenant, donc après le chat, je crois qu'il y a l'âne peut-être, non? Je pense, voilà. Parce qu'à un moment donné, Tommy se retrouve dans un endroit où il y a un âne. Et ce qui se passe, c'est qu'il commence à communiquer avec l'âne. Quindi Tommy a un certo punto si ritrova in un altro posto dove vi è un asino e iniziano a comunicare tra di loro. Et l'âne commence à lui expliquer que, en fait, c'est réellement son rôle à lui, mais dans d'autres temps, il y a des millénaires, quand les humains et les animaux étaient encore consciemment reliés e collaboraient ensemble. In altre epoche, quando l'uomo e l'animale erano ancora collegati e collaboravano insieme, l'asino aveva un suo ruolo. Et l'âne avait le rôle, il aidait en fait des êtres qui étaient au-dessus des rois. Je ne sais pas si vous voyez dans le jeu de cartes l'as. L'as,
du jeu de cartes, ça vient de là aussi. Et les as en Asie, l'as du jeu de cartes, et les as aussi, qui sont des sages au-dessus des rois. Ok. Se pensate al gioco di carte, l'asso è sopra al re e in Asia ci sono le as, che sono dei personaggi che valgono più del re. Et en fait, l'âne était comme un traducteur des signes qui se passaient sur Terre, enfin, ou des messages, et il arrivait à transformer ou à traduire ces messages-là pour des êtres qui allaient donner des conseils à des rois. Il faut déjà vous mettre dans une ambiance de avant l'Atlantide. Allora, si parla di un'epoca prima dell'Atlantide e il ruolo dell'asino era quello di tradurre dei messaggi per quelli che un po' erano i consiglieri poi del re, quindi delle persone che erano al di sopra del re in quanto consiglieri. Traduceva messaggi e simboli. Alors à un moment donné, on voyait que il échangeait avec l'âne, mais que par contre, il tournait le dos à l'âne sans le regarder. Et l'âme guide nous disait, mais c'est normal, ça arrive qu'effectivement, ils ne se regardent pas, mais ils communiquent de la même façon. Una cosa che ci ha sorpreso è che Tommy e l'asino, quando parlavano, a un certo punto si davano anche schiena contro schiena. Ma scusa, se parlano devono guardarsi in faccia. E l'anima guida di Tommy ci ha spiegato che è assolutamente normale questa cosa. Alors, ce qui s'est passé pour Tommy, c'est qu'après, à un moment donné, il a été adopté par différentes personnes, mais il y a des gens qui lui donnaient à manger, mais ne voulaient pas laisser le rentrer chez eux. A un certo punto, nella sua peripezie, Tommy ha incontrato delle persone che gli davano da mangiare, ma non volevano farlo entrare in casa. Parce que la dame avait déjà eu des chiens, qu'elle les avait perdus, qu'elle n'avait pas envie de recommencer à s'attacher à un chien. Perché la persona era una signora, aveva già avuto dei cani, li aveva persi e non voleva ricominciare ad attaccarsi a un cane. Mais j'ai compris à ce moment-là qu'effectivement, et j'ai entendu aussi, j'ai reçu comme enseignement à ce moment-là qu'effectivement, Tommy ne pouvait pas comprendre ce type d'amour, parce que pour eux, pour les animaux, l'amour est inconditionnel, il est entier. Donc quelqu'un qui va lui donner à manger mais qui ne veut pas le recevoir, pour lui, il y a quelque chose qui ne colle pas. E ho capito in quel momento che Tommy non poteva capire quel tipo di amore, perché per gli animali l'amore è incondizionato, è intero, quindi una persona che gli dà da mangiare ma poi non lo fa entrare in casa, per lui era una cosa inconcepibile, non gli appartiene. Et on a appris aussi qu'au bout de nos doigts, vous savez, il y a des rayonnements, il y a des rayons, et que les animaux sont très sensibles non seulement à la couleur de nos auras, de tout ce qui émane de nous, donc tout à l'heure on l'a vu dans une autre conférence, mais aussi à tout ce qui émane des bouts de nos doigts, comme si c'était de longs fils qui viennent les caresser ou au contraire les frapper. E ho capito anche, ho scoperto che gli animali non sono solo sensibili all'aura, ai colori, che ve l'hanno accennato anche in altre conferenze, quindi riescono a vedere quello che c'è, che emana da noi, ma soprattutto sono sensibili a dei filamenti che escono dalla punta delle nostre dita, che sono in grado o di accarezzarli o di fargli del male in base all'energia che esce. Donc les animaux, de toute façon, quels qu'ils soient, captent tout. C'est-à-dire qu'ils savent que vous êtes là, quels qu'ils soient, que ce soit même les animaux sauvages, ils savent que vous êtes là, ils connaissent la couleur de votre aura et ils peuvent lire à l'intérieur de vous parce qu'à l'intérieur de chaque humain, il y a un morceau, quand on connaît les animaux totems par exemple, ou quand on connaît l'animal de pouvoir dont parlent les Amérindiens ou dont parlent certaines tribus, il y a une connotation, une réalité à l'intérieur de nous. Allora, gli animali non sono solo in grado gli animali domestici o selvatici non sono solo in grado di leggere la nostra aura, eccetera, ma anche quello che avviene all'interno di noi, soprattutto perché, non so se conoscete l'idea dell'animale totem, all'interno di ognuno di noi vi è questa presenza, adesso ve lo spiego meglio. Et à l'intérieur de nous, on a chacun un animal, une qualité animale, enfin une partie, disons une présence animale. Par exemple, ça peut être le loup, ça peut être le renard. Ce qu'on appelle dans certaines tribus l'homme loup, l'homme renard, l'homme guépard. E all'interno di ognuno di noi vi è come una qualità, una presenza, per esempio, che è un po' l'equivalente del nostro totem animale e che è quello che in alcune tribù, per esempio, viene chiamato l'uomo leopardo, l'uomo lupo, l'uomo
L'uomo volpe. Voilà. Et que si vous avez cette partie en vous, vous allez pouvoir communiquer facilement avec cet animal-là, cette espèce-là. E se voi avete in voi questa qualità, potete comunicare più facilmente con quella specie. Alors, vous n'avez pas seulement ça en vous, vous avez aussi une partie, une énergie du monde minéral, une énergie du monde végétal, ce qui veut dire aussi que vous avez une pierre qui est pour vous, que vous émanez, et puis aussi une plante, une fleur. In voi avete anche un'energia del mondo minerale e del mondo animale, quindi all'interno di voi vi è una pietra che emanate e vi è una pianta, un fiore che vi corrisponde. Et ce qui veut dire aussi que les animaux savent beaucoup plus de choses que nous. On a l'impression d'être la mesure de toute chose, que l'humain est la mesure de toute chose, mais j'ai trouvé qu'il y avait une belle parole qui nous avait été dite, c'est que Gli animali sanno molte più cose di noi pensiamo di essere esseri umani la misura di ogni cosa, il punto di riferimento, ma io ho trovato una frase molto bella che è c'est que l'humain n'est pas au-dessus du peuple animal, ni en dessous du peuple angélique. È che l'essere umano non è al di sopra del popolo animale né al di sotto del popolo angelico. Ce qui veut dire qu'on a de tout ça en nous, mais on n'est ni plus ni moins. Questo vuol dire che abbiamo tutto questo dentro di noi, ma non siamo né più né meno. Alors bon, l'histoire s'est quand même bien terminée parce qu'à un moment donné, Tommy a trouvé enfin ce qu'il recherchait. Et là, vous voyez un rat. Bon, il est mignon encore là, ça va. Allora, la storia si è conclusa bene perché poi Tommy ha trovato quello che cercava. Oui, il a trouvé une famille. Voilà, Tommy ha trovato una famiglia. Adesso vi racconto un attimo, questo magari non è proprio un ratto, ma dovrebbe essere un ratto. Parce que l'histoire des rats, c'est un peu spécial. Bon, je ne terminerai pas par celui-là, je vais terminer par les dauphins. Prometto che non termino con la storia dei ratti, termino con i delfini, però adesso vi racconto perché è una storia un po' particolare. Ça vous fera plus doux. Mais le rat, c'est vraiment, on a l'impression que c'est un animal qui est sale, qui est dans les égouts, qui... Il ratto ci dà l'impressione di essere sporco, è nelle fogne. Il faut savoir que c'est un peuple qui a un langage et ce sont de grands nettoyeurs psychiques. Ce qui veut dire qu'en ce moment, ils ont beaucoup de travail. Ma bisogna sapere che è un popolo che già ha un linguaggio e inoltre sono dei grandi pulitori psichici, il che vuol dire che in questo momento hanno un gran lavoro da fare. Et que quand ils sont débordés, c'est parce que nous envoyons des informations complètement incohérentes. E quando sono troppi, non ce la fanno più, è perché noi stiamo inviando informazioni completamente incoerenti. Et que les maladies qui viennent de soi-disant d'eux sont des maladies, en fait, c'est-à-dire qui concrétisent en fait nos pensées et nos bouleversements intérieurs. E le malattie che uno può prendere dai ratti è la concretizzazione dei nostri pensieri e delle nostre difficoltà, sconvolgimenti emozionali interiori. Donc vous voyez, c'est curieux, mais c'est vrai que nous, quand on a dû suivre les rats dans les égouts, c'était un peu difficile. Pensate bene che loro erano in astrale, percepivano tutto e hanno dovuto seguire i ratti nelle fogne e quindi è stata una cosa un po' tosta, difficile. Et on a failli retourner dans notre corps physique, si ce n'est qu'à un moment donné, on a vraiment lâché toutes les notions humaines. E avremmo rischiato di ritornare nel nostro corpo fisico se non fossimo riusciti a un certo punto a lasciare tutte le nozioni umane. Alors je ne vais pas vous raconter non plus tout le peuple de la mer, parce qu'il y a encore les poissons, des rivières, les poissons de la mer. Bon, poi potrei parlarvi ancora dei pesci del mare, dei pesci del fiume e così via. Mais je voudrais quand même vous parler des dauphins. Parce que les dauphins, c'est un peuple à part. Il y a quand même chez les animaux ont tous leur guide. Vi parlerò dei delfini perché i delfini sono un popolo a parte. Inizio a dirvi che tutti gli animali hanno le loro guide. Et ils ne sont pas comme les humains, ils ne se font pas tromper, ils le reconnaissent par ce qui émane d'eux.
Non siamo come noi che ci facciamo fregare, loro riconoscono le loro guide da ciò che esse emanano. Et ça n'est même pas une histoire de hiérarchie, c'est une histoire uniquement de contact, de connaissance. Non è nemmeno una storia di gerarchia, è una storia di contatto o di conoscenze. Par contre, pour les dauphins, c'est encore une histoire qui peut vous paraître étrange. Rispetto ai delfini è una storia che potrebbe sembrarvi un po' strana, Mais je vais vous la dire quand même. ma ve la racconto lo stesso. Les dauphins, je veux dire, avec les contacts que j'ai pu avoir, avec les expériences que j'ai pu avoir, c'est un peuple qui au départ vient des étoiles et qui à un moment donné est venu sur Terre pour aider les terriens. Pas maintenant, mais il y a longtemps. Dalle esperienze e dai contatti che ho potuto avere, io so che il popolo dei delfini è un popolo che viene dalle stelle e che a un certo punto ha deciso di venire qua sulla Terra per aiutare gli esseri umani. Ce peuple est resté assez longtemps pour à un moment donné être pris par l'énergie de la Terre. Questo popolo delle stelle è rimasto qua abbastanza a lungo da essere poi preso dall'energia della Terra. Et comme il avait des difficultés à retourner de l'endroit d'où il venait, E poiché aveva della difficoltà a tornare nel luogo da cui proveniva, l'âme de la vie leur a proposé de prendre corps dans un des animaux qu'ils avaient amenés sur Terre. l'anima della vita gli ha proposto di prendere corpo dentro uno degli animali che avevano portato sulla Terra. Et c'est de cette façon qu'ils sont restés dans les corps des dauphins qu'eux avaient amenés sur Terre aussi. E quindi sono rimasti nel corpo dei delfini che questo popolo stesso aveva portato sulla Terra. Donc c'est important de savoir que ce peuple est aussi un peuple qui n'est pas forcément de la Terre, mais qui a une connaissance qui est absolument extraordinaire. Quindi questo popolo che non è della Terra ha una conoscenza straordinaria. Et dont l'objectif, c'est vraiment d'amener sur Terre la joie, la légèreté, je dirais surtout la joie. E il loro obiettivo è veramente di portare sulla Terra, di manifestare la gioia, la leggerezza, ma veramente la gioia. Ils ont quelque chose de guérissant. Et le peuple des oiseaux disait un jour, Hanno qualche cosa di guaritore. Il popolo degli uccelli diceva un giorno: le peuple humain, il est presque aussi bien que le peuple animal. Dicevano, ma il popolo umano è quasi bene come il popolo animale. Mais il n'est pas aussi bien parce qu'il leur manque la joie, le rire. Ma non è poi così bene perché la cosa che gli manca è la gioia e il ridere, il sorriso. Et ça, en général, c'est ce que le peuple animal sait faire dans l'instant présent. E questo di essere nella gioia è quello che il popolo animale sa fare nell'istante presente. Donc je voulais vous lire juste un petit passage du livre sur... Donc je te dis juste pas tout ça. Hein? Non, non. Vi legge solo qualche frase dal libro? Non, fais-le en français quand même parce que En ces temps de soleil et d'eau, in questo tempo del sole e dell'acqua, nos deux peuples, donc le peuple animal, le peuple humain, i nostri due popoli, quindi quello animale e quello umano, se côtoyaient sans peur ni agression. Vivevano l'uno a fianco all'altro senza paura né aggressione. Nos apparences respectives étaient autres qu'aujourd'hui. Le nostre apparenze rispettive erano diverse da quelle di oggi. Vos corps étaient plus forts, plus grands, et les nôtres se montraient également infiniment plus développés. I vostri corpi erano più forti, più grandi, e i nostri si mostravano ugualmente infinitamente più sviluppati. Une sorte de spontanéité et de simplicité vous habitait. Una specie di spontaneità e di semplicità vi abitavano, que depuis vous avez perdu. ma da quelle epoche le avete perse. Celle-ci faisait que vous pouviez plonger en nous et en notre conscience. Queste vostre capacità facevano sì che voi poteste immergervi in noi e nella nostra coscienza.
Et que la vôtre nous était beaucoup plus proche qu'aujourd'hui. E che la vostra coscienza c'era molto più vicina di oggi. Et puis un jour, il s'est passé évidemment c'est comme si des espèces de poisons s'étaient immiscés entre les deux peuples. E poi a un certo punto è come se una specie di veleno si fosse infilato tra i due popoli. Voilà, et c'est ainsi. Allora, ed è così che il fossato tra quello che doveva diventare due mondi differenti si è scavato giorno dopo giorno. Quando la violenza e l'aggressione sono state seminate, purtroppo non possono essere trattenute all'interno del perimetro di un campo. I loro semi volano via e si impiantano in ciascuno. Ecco perché a nostra volta fummo toccati dalla malattia. Abbiamo imparato, apprendemmo le leggi della violenza e del prendere possessione, dell'essere aggressivi con gli altri. Innanzitutto difendendoci, poi per una specie di imitazione, perché c'era una pulsione che viaggiava di anima in anima et che nessuno di noi poteva fermare. Et ce qui nous a, alors donc pour conclure, ce qui nous a été demandé aujourd'hui, ce qui nous a été dit pour aujourd'hui, pour le monde de maintenant, quello che ci è stato detto per oggi e per il mondo di adesso, c'est qu'on ne pourrait pas plus avancer si nous ne commencions pas à collaborer avec le peuple de la nature, avec le peuple animal. Che non possiamo continuare e soprattutto avanzare se non iniziamo a collaborare col popolo della natura e col popolo degli animali. Avec le peuple minéral et végétal. Col popolo vegetale e minerale. Et vraiment collaborer, ce qui ne veut pas dire utiliser. E collaborare non vuol dire utilizzare. Parce qu'on a déjà épuisé tout ce qu'on pouvait épuiser. Perché abbiamo già utilizzato tutto ciò che era utilizzabile. Si à présent on arrive à la collaboration, à ce moment-là, quelque chose d'autre peut naître de très puissant. E solo se riusciamo ad arrivare alla collaborazione vi sarà qualcosa di diverso che potrà nascere e sarà molto potente. Voilà, je vous remercie. Ci saranno tante domande? Grazie. Sì, grazie tantissimo. Volevo farle un paio di domande. Una riguarda alle specie stellari che provengono dalle stelle. E volevo chiederle se appunto può darci qualche altra indicazione oltre ai delfini, se ad esempio i leoni bianchi sono una specie di origine stellare, i leoni bianchi che sono in Sudafrica, nel Timbavati. Et l'altra cosa, prima, ok, sì. Commence avec la première, après il va te poser une autre question. Alors dans les espèces des étoiles, il y a les abeilles. Tra le specie che vengono dalle stelle vi sono le api. Et les lions blancs, c'est différent. Ça fait partie des races d'animaux au départ sauvages qui ne voulaient pas collaborer avec l'homme, mais qui ont décidé maintenant de collaborer avec lui. Il leone bianco è diverso, fa parte delle razze selvatiche che inizialmente non volevano collaborare con l'uomo, che hanno poi deciso di collaborare con lui. Sì, l'altra domanda è questa, se non ricordo male, nel suo libro c'è un caso di abitazione, si riferisce, se non ricordo male, alle lepri, di un maestro, di un bodhisattva che entra nel corpo.
La domanda è questa, no? Cioè si sente spesso parlare di reincarnazione negli animali e secondo me c'è un po' di confusione e quindi sì, se magari... La risposta la dare, ce l'ha già. Grazie. Bon, je ne vous ai pas parlé du lièvre pour pas créer de confusion. Apposta non vi aveva parlato della lepre per non fare confusione, quindi ne parleremo comunque. Mais les animaux ont une âme, donc les animaux ont une incarnation et une réincarnation, mais par contre, la durée entre deux incarnations est différente. Gli animali hanno un'anima, hanno un'incarnazione, hanno una nuova hanno una reincarnazione, ma la durata fra l'incarnazione e la reincarnazione è diversa. Ce qui fait que quelquefois vous pouvez retrouver votre animal qui est décédé ou qui est mort il y a quelque temps et il peut revenir chez vous sous la forme d'un autre animal. Quindi può capitare che uno dei vostri animali con cui avete convissuto la vita, che è morto, possa magari ritornare dopo un po' di tempo sotto forma di un altro animale di nuovo nella vostra vita. Maintenant, il arrive, donc pour parler du lièvre, que certaines entités d'un niveau très élevé acceptent de rentrer dans le corps d'un animal, mais c'est très rare. Può capitare, come è il caso della lepre, di quella lepre che noi abbiamo incontrato, che delle entità di un livello molto elevato possano incarnarsi nel corpo di un animale, ma è una cosa molto rara. Et c'est vraiment pour faire avancer, pour faire un bond en avant au peuple animal dont il va prendre le corps. E quindi è per permettere un salto in avanti al popolo animale di cui prende il corpo. Un peu comme quand on a de grandes entités qui s'incarnent sur Terre, ça revient un peu au même, hein, pour nous aider à avancer. È un po' come quando delle grandi entità si incarnano qui sulla Terra per aiutare noi esseri umani ad avanzare, è un po' la stessa cosa. Souvent on trouve ça normal chez nous, mais pas chez eux. Noi troviamo questo normale per noi esseri umani, ma non per il popolo animale. Disons que, vous savez, les règnes, je veux dire, vont suivre, par exemple, les insectes. Vous avez le règne végétal. Le règne végétal, à un moment donné, quand il y a eu toutes les expérimentations qui ont été faites dans le règne végétal, il peut y avoir la plante carnivore et ensuite il peut y avoir l'insecte. C'è come un'evoluzione, per esempio, dopo tutte le sperimentazioni, un'evoluzione di coscienza. Per esempio, tutte le sperimentazioni del regno vegetale, a un certo punto è evoluto sino alla pianta carnivora e poi all'insetto. Et puis ensuite, il va y avoir les insectes et il peut y avoir ce type d'évolution-là aussi. Donc, mais un homme ne s'incarne pas en animal. Il peut avoir des caractéristiques animales, mais il ne va pas s'incarner normalement dans un animal. Voilà. Oui. Ma un uomo non si può reincarnare in animale, potrebbe avere delle... En tout cas, moi, je n'ai jamais vu ça. Lei non ha mai visto un essere umano che si reincarna in un animale, può avere magari un uomo delle caratteristiche animali, tutto è possibile, ma lei non ha mai visto questo. Cioè, non so se mi sbaglio, ma c'è nelle religioni orientali che, correggetemi se sbaglio, che c'è una sorta di, cioè se un uomo si comporta bene, evolve nella sua figura, mentre se si comporta male magari può regredire magari in un animale o è una cosa cioè che regredire in un animale viene considerata una cosa inferiore o in una pietra o... Bon, je sais qu'effectivement, il y a des enseignements de ce type. Moi, je n'ai jamais pu constater ça et je pense que c'est comme les enseignements de nos religions catholiques. Il y a des choses qui font peur pour que les personnes se tiennent tranquilles.
So che ci sono degli insegnamenti di questo tipo, ma io non l'ho mai potuto constatare e penso che sia un po' come la nostra religione cattolica. Ci sono degli insegnamenti che fanno paura per tenerci tranquilli, tipo l'inferno, il purgatorio e così via. Mais quand je parle avec certains sages qui sont hors de toute religion, mais même s'ils sont hindous, dans la religion hindouiste, quand même, il n'y a pas ça. Quando ho parlato con dei saggi che sono al di là delle religioni, ma appartengono all'induismo, alla religione indù, loro mi hanno detto che questa cosa non la sanno, non esiste. Pensa proprio che sia per fare paura. Volevo solo sapere cos'era la luce luminosa intorno alle persone. C'est quoi la lumière autour des personnes? La lumière, la lumière que je vois autour des personnes, c'est l'aura. C'est ce qu'on appelle l'aura en général. Alors, est-ce qu'il faut que j'explique l'aura? L'aura. La cosa che lei vede intorno alle persone è l'aura. Sapete cos'è l'aura? Avete spiegazioni? L'avete sentita nominare? A posto. A nome delle nutrie, che non so se è un animale conosciuto, che funzione hanno questi animali su cui l'uomo accidentalmente perde il controllo numerico e invadono un territorio? Che funzione, che messaggio hanno? Perché perdono il controllo numerico e invadono il territorio. Per un incidente o un errore umano, questi animali si impossessano di un territorio e viene poi istituita una lotta, no? Sì, castoro, topo, ecco. È difficile. Sì. No, c'est pas un vrai. Mais qu'est-ce que c'est ça? Oui, entre les castors et la souris. Des fois, ils échappent au contrôle de l'homme, il faut les surveiller. Alors, pourquoi Oui, ça alors, bon, il y a des animaux qui quelquefois envahissent, effectivement. Ci sono degli animali che a volte invadono, questo è vero? Et alors, ce que je voulais dire, c'est que quand les animaux envahissent, par exemple, c'est important de... eux s'expansent, parce que c'est dans leur nature. È come un'espansione che fa parte della loro natura. Seulement, vous avez des limites. C'est ça. Ah, d'accord, ok. Ouais. Donc, vous avez des limites et vous avez le droit de mettre vos limites. Voi, se gli animali si espandono, voi avete dei limiti, avete il diritto di mettere i vostri limiti. Alors, par exemple, moi, si je suis envahie de fourmis, je prends une fourmi. Lei, quando in casa le entrano le formiche, prende la formichina. Parce que je sais qu'elles sont bien organisées. Perché sa che tanto le formiche sono ben organizzate. Je communique avec elle en lui disant je te laisse 3 jours. E comunica con la formichina dicendogli ti lascio 3 giorni. Dans 3 jours, je mets des produits. Tra 3 giorni io metto il prodotto tossico-chimico. En général, j'ai plus une fourmi. In generale il giorno dopo sono sparite tutte. Alors, il m'est arrivé une autre histoire aussi avec une vipère. Mi è capitata una storia con una vipera. J'avais une vipère qui était mise dans un truc d'eau, là, comment ça s'appelle, avec un robinet, là. Un tuyau avec un robinet? C'est un trou et puis t'as un robinet, oui, l'arrivée d'eau. L'arrivée d'eau, ok. C'era una vipera che si era infilata in una canalizzazione d'acqua. Et près de la maison. Proprio vicino a casa. Alors la première chose que j'ai fait, c'est que je téléphone aux pompiers ou aux organismes en disant peut-être ils vont prendre le venin et puis je sais pas. Praticamente nel giardino di casa. E quindi lei prima cosa ha chiamato i pompieri e gli organismi che si occupano di questa cosa per vedere se mettevano un veleno o qualcosa. Et puis ils m'ont dit oh non, on arrive, on la tue. E mi hanno detto ma no, non è che mettiamo qualcosa per farla allontanare, arriviamo e la uccidiamo. Alors j'ai dit bon, je vais d'abord attendre. Et la nuit, j'ai essayé de communiquer avec elle en lui disant bon maintenant il faut que tu t'en ailles, sinon après ça pourra pas bien se passer pour toi. E io la notte ho provato a comunicare con lei, le ho detto ascolta adesso devi andare davvero via perché sennò rischi che per te finisci male.
J'avais pas envie qu'elle meure, mais j'avais pas envie qu'elle soit à côté de moi. Ma non volevo morisse, ma non volevo nemmeno avere nel giardino la viperetta che si passeggiava. Vous devinez ce qui s'est passé, le lendemain, elle n'était plus là. Indovinerete che chiaramente il giorno dopo non c'era più. J'ai eu aussi des chats, par exemple, qui allaient dans le jardin et qui prenaient juste l'odeur de la plante dont j'avais besoin quand j'étais fatiguée, malade, si je toussais ou tout ça. Ha avuto anche dei gatti che andavano nel giardino, strusciavano contro le piante e prendevano l'odore della pianta di cui lei aveva bisogno quando per esempio era malata, tossiva. Ils se posaient sur moi à l'endroit où j'étais malade. Si appoggiavano su di lei nel posto in cui era malata. Et l'odeur, avec l'odeur de la plante. Con l'odore della pianta. Donc c'est... Oui. Alors il y a deux choses que je voulais vous dire. C'est que les oiseaux ne peuvent pas guérir une personne sans mourir. Allora, gli uccelli non possono guarire una persona senza morirne. C'est-à-dire qu'ils sont tellement éthérés, ce sont des messagers, et se sont éthérés, et si ils veulent prendre sur eux quelque chose qui appartient à leur environnement, ils meurent. Sono dei messaggeri, ma sono talmente eterei che se vogliono prendere su di sé qualcosa che appartiene al loro ambiente, ne muoiono. Et l'autre chose, je voulais vous parler de la tique zecca. Ouais, c'est ça. E adesso ci vuole parlare un attimo della zecca? Parce que là, parce que là, il s'agit carrément d'une création génétique. Perché la zecca è chiaramente, la zecca è chiaramente una creazione genetica. C'est une création génétique qui s'est passée en Atlantide, c'est-à-dire qu'à un moment donné, avec leurs expérimentations, ils ont voulu créer un micro-organisme qui contienne des formes pensées négatives, de colère, de peur, de... All'epoca dell'Atlantide hanno voluto creare un microorganismo che contenesse delle forme pensiero negative, di paura, di collera, eccetera. Toutes les choses désagréables et négatives, enfin voilà, bon, pas agréables en tout cas. Et c'est comme ça qu'ils ont créé la tique. Ed è in questo modo quindi che hanno creato la zecca. Quindi tutte cose negative e spiacevoli infilate in questo microorganismo. Donc ce n'est pas un animal à part entière, quoi. Quindi non è un animale classico come quelli che conosciamo. C'est une création humaine? È una creazione umana, genetica. Alors oui, bien sûr. Donc ce que me dit Francesca en tant que vétérinaire. Ah oui. Io in quanto veterinaria, perché mi è piaciuto molto il messaggio che ha dato Anne, ma vorrei che aggiungesse una cosa. Oui, parce que évidemment, les animaux n'attrapent pas que les maladies des humains, ils ont aussi leurs problématiques. Che gli animali non prendono solo le malattie degli esseri umani, ma hanno anche le loro problematiche. Mais souvent, ils ont leurs problématiques. Bien sûr, les animaux sauvages vont mourir aussi, mais ils ne vont pas mourir de la même façon que les animaux individualisés qui viennent proches des humains. Anche gli animali selvatici muoiono di malattie o di altro, ma non moriranno nello stesso modo in cui muoiono gli animali individualizzati che si avvicinano all'essere umano. Parce que plus l'animal s'individualise, comme Tommy par exemple, et plus il perd le contact avec la source. Perché più si individualizzano, un po' come Tommy, più perdono il contatto con la fonte. Donc en même temps, il va acquérir un mental, celui dont nous voulons nous débarrasser. Quindi al tempo stesso con l'individualizzazione acquisiscono un mentale, quello di cui non vorremmo tanto sbarazzarci. Et puis il va aussi acquérir des émotions, des problèmes qui viennent des humains aussi, mais qui ne sont pas des maladies des humains, mais un comportement. Imparano anche, prendono quello che è magari un comportamento umano, delle problematiche, delle dinamiche umane che non sono le malattie, ma è una cosa che prendono da noi. Qu'ils n'auraient pas s'ils étaient sauvages. Che non avrebbero avuto se fossero stati selvatici. Mais ça fait partie de leur évolution. Fa parte della loro evoluzione. Oui, alors bien sûr, comme vous êtes là pour travailler justement d'une autre façon, c'est formidable. E visto che voi cercate di lavorare in un modo diverso con la floriterapia, è formidabile perché funziona su questo.
Tous les animaux vont vous remercier. Tutti gli animali ci ringrazieranno. Ma io volevo chiedere cosa succede quando una specie animale si estingue e cosa succede a noi umani cosa succede a noi, anche alla nostra parte istintiva. Sembra che nell'unità viene a mancare qualcosa. Merci. De toute façon, quand il y a l'extinction d'une race ou d'une plante ou d'une espèce, c'est la même chose. C'est comme si petit à petit on se dévitalise et on dévitalise la planète. Quando c'è l'estinzione di una razza, di una specie, anche di una pianta, è come se ci devitalizzassimo noi stessi e il pianeta. Il y a des planètes hors du système solaire qui sont complètement dévitalisées, qui se sont dévitalisées de cette façon-là, et qui sont des planètes complètement sèches. Vi sono dei pianeti al di fuori del sistema solare che si sono devitalizzati in questo modo e sono completamente secchi. C'est ce qui pourrait nous arriver, mais qui ne nous arrivera pas. È quello che potrebbe accaderci, ma che non accadrà. Parce qu'on n'a pas la sensation que les choses bougent, mais en fait, elles sont en train de bouger beaucoup. Et si vous regardez les bonnes nouvelles en italien, vous allez voir qu'il y a de très belles choses qui se font. Perché noi non abbiamo l'impressione che le cose si muovono, ma in realtà si stanno muovendo molto, più di quello che sembra. E se sul loro sito sois.fr italiano mettono proprio una rubrica che è le buone notizie, perché in realtà accadono molte più belle cose di quanto noi ci rendiamo conto. Même si les journalistes n'en parlent pas. Anche se i giornalisti non ne parlano. Mais ça change. Ma c'è il cambiamento in atto. Volevo chiedere del campo dell'aura della Terra, com'è ora? Alors, au début de mes expérimentations, l'aura de la Terre, j'ai pu voir donc l'aura de la Terre en étant de plus en plus loin. All'inizio delle mie uscite fuori dal corpo, col consiglio della mia guida, ho potuto vedere l'aura della Terra da distante, quindi completamente. Et puis, comme c'était le début, je ne savais pas trop ce que ça voulait dire, mais je voyais la Terre couverte d'un halo gris avec des petits points bleus de temps en temps, comme un grand corps malade. Era all'inizio e non sapevo troppo che cosa volesse dire, ma vedevo come la terra coperta da un alone grigio con ogni tanto qualche puntolino blu, ma mi dava l'impressione di un corpo malato. Et puis, je retrouve mon guide donc sur les plans subtils et je lui demande mais qu'est-ce que ça signifie? Quindi ho ritrovato la guida sui piani sottili e gli ho chiesto ma cosa vuol dire? Et à ce moment-là, il m'a dit une chose qui m'a paru tellement importante. Il m'a dit la Terre est malade, un peu de la pollution. E quello che mi ha risposto mi è sembrato molto importante. Mi ha detto la Terra è malata un po' dell'inquinamento. Alors un peu pourquoi? Parce qu'il dit ça, on serait capable, vous seriez capable, avec les inventions qui existent, de l'éradiquer tout de suite. Vi dico un po' perché mi ha spiegato, voi umani sareste in grado, con le invenzioni che già esistono, di eliminare completamente l'inquinamento fisico con molta semplicità. Mais la Terre est malade de la pensée des hommes. Ma quello di cui la Terra è malata è del pensiero degli uomini. Et c'est là que j'ai compris comment nous, avec nos pensées, avec notre façon d'agir, nous avions une incidence sur tous les circuits énergétiques de la planète, combien nous étions reliés à elle. E lì ho capito come noi, col nostro modo di pensare, modo di agire, abbiamo un'influenza su tutti i circuiti della Terra e quanto siamo collegati ad essa. Et aujourd'hui, il y a un peu plus... Alors il m'a dit aussi, les petits points bleus, c'est là où les personnes,
ou œuvrent différemment. C'est là où il y a des lieux énergétiques, c'est là où les personnes vibrent d'une autre façon. E mi ha spiegato che i puntolini blu erano dove le persone operavano in maniera diversa, erano dei punti anche se non lo sanno magari, operano in maniera diversa, erano dei punti di energia, dei punti dove le persone facevano qualcosa di positivo. Donc aujourd'hui, ça a augmenté. C'est pas encore comme il faudrait, mais ça augmente. Allora, i puntolini blu oggi sono molti di più, non è ancora come dovrebbe essere, ma sta aumentando. Et justement, à ce sujet, je voulais proposer juste une petite pratique du pissenlit. Je ne sais pas si c'est pour ceux qui ont envie de le faire. Allora, se le domande sono finite, vorrebbe proporvi una piccola pratica, una meditazione che si chiama del soffione, se avete voglia di farla insieme a noi, e dura 3 minuti. Mais au lieu de l'envoyer sur les points de la terre, on va l'envoyer dans tous les endroits où les animaux souffrent. Ma adesso vi spiegheremo, per chi conosce già il soffione, al posto di inviarlo nei luoghi della terra, lo invieremo in tutti i luoghi dove gli animali stanno soffrendo. C'est une méditation qui était employée par les peuples solaires il y a très très longtemps. È una meditazione che ci è stata data dai popoli solari molto molto tempo fa. Alors je vais juste vous demander de fermer les yeux. Oui, de fermer les yeux. Allora vi chiede di chiudere gli occhi. Come volete, in piedi, seduti, come preferite. Chiudete gli occhi. Et puis vous allez visualiser un grand souffione là, avec la boule blanche, les petites graines, la tige verte. E visualizzerete al centro del cerchio della sala un gran soffione con il gambo verde, con la sfera bianca, con tutti i semini. Et puis dans ces petites graines blanches prêtes à s'envoler, vous allez mettre une qualité que vous aimeriez voir un peu plus sur Terre. E in questi semini bianchi che sono pronti a prendere il volo, metterete una qualità che vorreste vedere un po' più presente qui sulla terra. Comme la joie, l'amour. Come la gioia, l'amore. Potete dirle se volete. Perdono. Et vous voyez toutes ces petites graines qui sont remplies de ces qualités, qui sont brillantes. E guardate questi piccoli semi riempiti di queste qualità brillanti. Et tous ensemble, on va souffler sur ce pissenlit. E tutti insieme poi soffieremo su questo soffione. Dove va di rulva? Ok. Et vous allez voir toutes les petites graines qui s'en vont tout autour de la terre. E vedete i semini che volano tutti intorno alla terra. Et qui cette fois vont se poser dans tous les endroits où les animaux souffrent. E che in questa occasione si poseranno in tutti i luoghi dove vi sono degli animali che stanno soffrendo. Pour que petit à petit leur sort s'allège et que les êtres qui les font souffrir comprennent. Affinché piano piano la loro sorte venga alleviata, sia alleggerita, e le persone che le stanno facendo soffrire capiscano. Et puis juste avant d'ouvrir les yeux, vous aurez un sentiment de gratitude pour cette planète qui nous donne tant. E adesso, prima di aprire gli occhi, provate un sentimento di gratitudine verso questo pianeta che ci dà così tanto. Et aussi envers vous-même, qui avez eu le courage de venir sur Terre. E anche verso voi stessi, che avete avuto il coraggio di venire qui sulla Terra. Voilà, merci. Grazie.
Grazie Armonia Animali per il bel lavoro che fate in Italia, perché un'associazione così all'estero non esiste ancora, io abito in Francia, e grazie per aver invitato Anna. Ottimo, siamo tutti contenti, ottimo. È un po' formale, però è un ricordo, ci teniamo. Non ha passato il diploma, abbiamo passato un esame. Ci organizziamo.